baik melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh kamu yang dapat menular pada orang lain. Tapi kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersih yang benar. Saat kamu batuk atau bersih, jangan lupa untuk menggunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut kamu. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, kamu bisa memakai lengan bagian dalam kamu seperti ini. Kamu juga bisa menggunakan masker kamu dalam keadaan batuk atau bersih. Segeralah cuci tangan kamu di air yang mengalir menggunakan sabun, atau kamu juga bisa menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Jangan membuang ludah atau dahak sembarangan. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin ini, maka kamu dapat membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita. Salam sehat.